Since uMpilo Mseleku ke bengakhange abe ngumuntu obonakala kakhulu phaa kuThando Nesithembu, utatakhe ke wade wakhalaza kuMangwabe esithi uMpilo umqumbela akafuni noshuta naye. Wathi uMangwabe hayibo akekho busy nomsebenzi. So kwakhangeleka ngathi uMusa Mseleku ithatha as though kuba esayida noMakhumalo akasafuni into imdibanisa naye. So ke izingane zesithembu uMpumelelo has confirmed uba liyeza okanye iyeza ishow leya yabo. So mhlawumbi phaa kuyosava kakuhle uba kanye kwenzeka ntoni, especially after ke besivile kuThando Nesithembu season 9 utata uMusa Mseleku exela phambi kwamakhosikazi akhe onke uba yena futhi uyayeka ukuphangelisa uMpilo ngoba uye asiwe nguye emsebenzini, uhamba ekuseni nanoba Saturday na. So uzawubona ke ukuba Friday uzawuhlala phi okanye uzawulala phi, yena udiniwe loo nto leyo uyaphuma kuyo. uMakhumalo ke kwidayari yakhe emveni koba evele loo nto leyo wathi uyevuya uba ayithethe le nto wonke umntu ave ngoba uba ibisuka kuye indlela amphatha ngayo uMpilo, like akamphathi kakuhle, ibizawuba ngathi andiyazi mhlawumbi uyaphosisa. So akekho surprised ngale nto ayithethayo because i-treatment ayinika uMpilo ayikho right, like uyamsideline, akamphathi ngehlobo aziphatha ngalo ezinye iingane zakhe. Ngoba kaloku sivile uba uSneh Mseleku lo betshintshe ifani yakhe naye njengoMpilo, uthe uzamenzela umsebenzi wakhe woba etshintsha isibongo, wathi kodwa uMpilo akazukwazi ngenxa yoba akavani noMakhumalo. Ekubeni kuMakhumalweni besithi akanangxaki bangawenza umsebenzi. So seyibonakala ngathi he is punishing uMpilo kuba ethathe icala likaMakhumalo. Anyways, khanikhe nibukele uMpilo interviewer icolleague yakhe imbuza uba impilo injani. Wachaza ke uMpilo uba kunjani, khanikhe nimamele. It's like a sausage. Impilo ngathi sausage lishile hlaza part nendawo and ugesa wukho ufeel transformer, so it's going to be down for 2 weeks and ulambile, you haven't eaten anything the whole day. I can imagine. Impilo njani? Do you think life is fair? No. Why? Let's not talk about this. Engathi ngisidalile ngahlupha ngibe ngingadalwanga. I get so emotional. Utsho ke uMpilo uthi hayi impilo yakho mnandi inzima bethunani, ingathi umkelo ngubane upheka and ube ulambile and awukazobuya. So ke asazi bethunani mhlambi ke uthetha ngempilo yakhe at the current moment okanye uthetha ngempilo yakhe emsebenzini ekuthengiseni imoto, asiyazi. Anyways, we are looking forward to izingane zesithembu apho ke sicinga uba sawubona khona more uba kwenzeka ntoni kwicala labo, ngoba kuThando Nesithembu mos iba ngabazali isikakhulu. So uba kwenzeka ntoni abantu sawubona phaa kwizingane zesithembu, sinoSneh abantwana, sinoMpumelelo abasanda nabantwana amahle, sinolwandle abasanda nabantwana. It's babies. Anyways, mamgobhoze ebulala kakhulu ukuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.